Karai Kasang a chyeju a majaw, tsawra ai Indiana buga hpung masha ni hte kalang bai rau sha hkrum lu ai hta sha n-ga, ngai hpe saw shaga rai na, mungga hte ginlen shalai na matu, hkying ten jaw ya ai hpung kawmti kanu kawa ni, hpung masha ni yawng hpe mung chyeju dum ai lam tsun yu hku re. KBCUSA ginwang hta e, dai ni shang lawm wa ai, ya nga yang, myit tsun na Indiana buga hpung de gaw 11 ning, 11 ning gaw n ren ai re i, 14, 15 de du sai i, 15 rai sai. Anhte dai gaw 2012 gaw sa shaloi, lahkawng ning nga rai nga rai gaw, dai ning gaw 15 ning she rai sa na re i. Rai gaw myit 11 ning nga na tsun tsun nga dat na she. Rai yang, dai ni ngai mung KBCUSA gaw shang lawm gaw, 14 ning ram rai sai ga rai nga. Laning mi gaw buga hpung langai gaw masum lang sa, langai ma n nga ga yu i, nkau gaw du ba n du ai i, ting Indiana buga hpung gaw dai ning gaw masum lang du ai ga rai nga i, ya ndai kalang hta masum lang du ai. Dai gaw, dai ni Indiana buga hpung ni a kamhpa lam hte e, Indiana buga hpung ni hpe tsawra ai lam, ndai re ngu na, ngai hku na tsun mayu hku re i. Rai yang dai ni, myit anhte yawng mara yin la sai, i, Karai Kasang a man hta e dai ni gaw mara hpyi nem, i, nkau ni gaw mara raw nga ra nga, mara gaw anhte gaw n dang n lu raw ya, i, raw na lam mahkang ma nga mara raw ya lu gaw Karai Kasang sha re, dai gaw anhte gaw mara hpyi nem na gaw anhte na lit re, i, dai gaw raw na gaw shi na Karai Kasang na lit re, i, dai majaw mana de ga baw tsun ai shaloi raw gaw n bang saga law, i, hpyi nem nga yang, ram na re gaw Shamu San hte an hkawng doi mi shi ngai hpe tsun dan ai shaloi, dai hku, ya, dai gaw dai hku ka ga ra nga, rai gaw, anhte Karai Kasang a man hta e myit masin kraw lawang mahkra hte yin la na gaw ahkyak ai lam hpe mu lu ai. I, nkau ni gaw shawng gaw hkrang shala ai rai yang, i, Karai Kasang gaw chye ai bawm jaw, Karai Kasang gaw myit masin hpe yu ai Karai Kasang re nga majaw, dai ni gawng run ai myit masin hpe Karai Kasang gaw shi, gawng run ai myit masin hte shi hte shahtit shang ai lam rai yang, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng a yubak mara hpe Karai Kasang gaw raw dat ya na re, i, raw dat ya sha n-ga, Karai Kasang a chyeju gaw nanhte kaw kanan nang nga na re, ngu na mung shawng nan tsun yu hku re. Rai yang gaw, dai ni program kaw e kangka ai Karai Kasang ngu na jaw da. Rai timung, ndai gaw anhte loi mi jahkum tsup ai gaw, sadi dung kangka ai Karai Kasang, i, sadi ma dung ai, kang ma ka ai. Ndai lam hpe, ga baw hpe kachyi mi jahkum tsup yu hku re, i. Kangka ai ngu ai shaloi, dai ni anhte Jinghpaw ni kaw tsun ai shaloi, lama ma lit hpe galaw shangun yang, i, lama na dai lit hpe atsawm sha n galaw mat yang, dai wa hpe lit hpang hkum shagun sa, dai wa n kangka ai, i. Dai hku chye tsun ai rai nga, dai majaw masha gaw kangka ai ngu gaw manu mana ahkyak ai, i, n kangka sai kaw na kadai n kam mat ai. Gade galaw dan timung, ndai wa hpe n mai kam sai kaw na gaw, galoi bungli kaba n shagun ai, i. Bungli kaji kajaw jaw shagun yang, bungli kaba hte seng wa yang gaw, dai ni hpe n shagun mat ai, i. Ya ndai kaw yu ai shaloi, 1 Htesaloni 5:24 kaw yu ai shaloi, nanhte hpe shaga la ai wa gaw kangka nga ai rai nna, dai lam hpe mung galaw na ru ai, nga tsun ai i. Nanhte hpe shaga la ai wa gaw kangka nga ai rai nna, dai lam hpe mung galaw na ru ai. English Chyum laika kaw e grai san ai hku ka da, "The one who call you is faithful, and he will do it." He will do it ngu gaw galaw na re, n galaw na re, galaw na. Anhte hpe shaga la wa gaw kangka ai wa re ai da. Shi galaw na, magam bungli hpe shi ngut hkra galaw. Shi shaga la hte anhte hpe dat da n re, shi matut na galaw na re da. Yang dai ni anhte shinggyim masha ni hpe yu ai shaloi, kadai mung lama ma hpe n rai, shing n rai, marai langai ngai hpe kam ai ni re. Lama ma hpe kam na, n rai mung, marai langai ngai hpe kam na, n kam ai gaw n nga. Lama mi hpe gaw kam ai. Dai ni Indiana buga hpung, dai ni KBC a makam hkringhtawng hta e nga, kam ai. Dai KBC makam hkringhtawng ring gaw, anhte hpe hkaraw de woi sa na gaw, n rai na re, ngu na nanhte gaw, dai makam hta e kam na hkawm. Dai ni KBC ginjaw, dai ni KBC USA ginwang, myit magun lit shayu ai. KBC USA ginwang hpe anhte grai kam ai re wa, anhte shut ai lam mung nga sa na ga ai re, kalang da hpyi nem e yin la, ndai lam hpe nanhte galaw ai magam bungli re ai. Karai Kasang n nga ai, nga wa pyi naw, dai Karai Kasang n nga hpe shi kam ai ra nga i, makam hpe tsun ai ga, jahtum jale hpe tsun ai ga i, Karai Kasang n nga ngu na, dai ni anhte makau grup yin gaw nga taw nga, rai timung shanhte gaw dai n nga hpe kam ai ra nga i, ndai masa gaw nga mali ai re. Rai yang dai ni, kashu kasha ni, anhte a kashu kasha ni, anhte kanu kawa ni hpe kam ai. Kanu kawa ni hpa tsun yang shanhte hpa kam ai. Kaji ten gaw, ya ndai saiko hku na yu ga nga yang gaw, ma grai naw kaji yang gaw, kanu hpe grai kam ai nga i. Loi kaba wa yang gaw, kawa hpe kam ai nga i. Dai hta loi bai kaba yang gaw, manang ni hpe gaw kam ai nga i, masha, shinggyim masha na ndai shi galai shai wa gaw dai hku re i, lama mi hpe gaw kam ai i, anhte ndai lam hpe mu lu ai hku re. Rai yang, dai ni yawng gaw anhte bungli n galaw kadai n nga i. Tinang na bungli tinang galaw ni chyawm me gaw n tsun mayu ai. Rai ting, manang ni kaw bungli galaw ni gaw, bungli madu na i, bungli madu hpe yu na shanhte hkan galaw ra i, sak hkrung ra baw majaw ta nga yang, shata htum yang, atsawm n galaw yang lahka n lu na rai nga i, n kam timung galaw ra shi i, anhte Malaysia hkan nga ni tsun yang, moi hkan anhte tsun tsun re i, nkau ni. Yawng saboi ni yawng asan pat ni yawng katsut ta ngut sai, rai timung, n mai tsap taw i, lama mi galaw dan taw ra, galaw na hpa nga ai, timung lama mi galaw ra nga i, anhte grai tsun tsun re moi hkan. Nang gaw anhte ndai hpe yu ai shaloi, hpa baw majaw, n galaw yang nang hpe bungli shapraw kau na, lahka n lu na, i dai maga de rai nga. Dai hpe madat na sak hkrung ra. Rai yang dai ni anhte machyi masha gaw gade na ga madat ra, sharawun wa na ga madat ra. Sharawun wa ndai tsi sha u nga yang, ngai n kam sha law ndai tsi nga yang, n mai na rai nga shi, i rai gaw, n kam timung sharawun wa tsun ai hpe sha ra, galaw ra, hpa majaw, shi na machyi ai hpe shamai kau yu majaw i, mai mayu majaw, dai hku re ai i. Rai timung, dai ni anhte yu ai shaloi, dai ni kanu kawa tai nga ni, kanu kawa tai nga ni, kashu kasha ni grai kam ai, kalang lang shut ai, kanu kawa ni na shawng gaw, kashu kasha ni na shawng gaw, kasi n tai mat ai zawn ni nga, hkrat sum ai. Dai ni magam bungli galaw ai shaloi mung, dai ni tinang kaji kangka hka galaw timung, kalang lang, tinang hpe e, bungli madu ni, ndai lahka jaw ai shaloi e, masu magaw re na jaw ai zawn zawn ni nga. Sharawun ni mung grai byin sai, grai ram sai, ndai mungdan kaw shadam manu mana yak e, sharawun langai byin na matu, 15 ning ram na ai nga e. Dai yang she sharawun tai wa, dai ram ding sharin da sai wa, n shut ai hku n nga. Dai ni mung diagnose kaw shanhte shut na prescription kaga jaw ai mung nga. Dai majaw, rai timung, dai ni anhte Karai Kasang sadi dung kangka ai ngu lam gaw, galoi shi n shut ai. Karai Kasang gaw galoi n shut ai, shi gaw dingman ai wa re, shi gaw galoi ma galai shai wa ma n re ai, ngu hpe shi mu lu ai. Shi tsun ai mungga gaw teng ai mungga hpe tsun ai. Shi jaw ai sadi saga mung galoi ma n galai ai. Dai hte maren galaw ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw Korinhtu hpung masha ni hpe shadum ai. Dai ni nanhte hpe shaga la ai, nanhte ya nawku daw jau nga ai Karai Kasang gaw kangka ai wa re ai, ngu hpe shi ndai kaw tsun ai re. Nang daw langai hku nanhte yu shaloi, Karai Kasang gaw shi a ga sadi hta sadi dung kangka nga ai, ngu hte anhte dai daw langai hku nanhte yu yu ga. Hpa baw majaw sadi dung kangka a ta, ngu tsun ai shaloi, ndai Bukhawm laika daw kaba 23 kaji 19 hta e, Karai Kasang masu na gaw shi masha n rai, myit malai lu na gaw masha kasha n rai, tsun kau ngut sayang, n sharai ai nga na a ni? Ndai n dat da ngut sayang, n shatup ai nga na a ni da? Karai Kasang gaw masu na matu, shi gaw masha n re ai da. Hpa baw majaw, shi gaw masha n re majaw, masu ai, yawng hpe chye ai e. Dai majaw shi gaw masu na lam ma n nga sai, Karai Kasang gaw. Ndai lam hpe anhte ndai kaw mu lu ai hku re e. Dai shaloi dai ni anhte yu ai shaloi hpa baw ta e. Anhte dai ni shaga la, dai ni ndai Indiana buga hpung nawku hpung kaw shang lawm na matu hpe shaga la ai shaloi, kalang lang, nawku hpung kaw shang lawm ai ngu lit grai li dum ai. Dai ni ngai nawku hpung kaw shang lawm ai gaw, n mai byin ai lam ni law law nga na re nga na, anhte mung dai hku mung shadu na. Karai Kasang shaga la shaloi, anhte hpe shaga la ai gaw da, Karai Kasang gaw accidentally shaga la n re. Nanhte Indiana buga hpung kaw e, moi, buga de na nga na, America du yang Indiana buga hpung kaw shang lawm na ngu nanhte kadai ma myit ma n myit ai. Indiana nawku hpung nga na ngu na, nanhte dum pa n dum ai, myit ma n myit ai. Karai Kasang shaga la majaw dai ni, Indiana buga hpung kaw nanhte shang lawm taw nga. Ndai gaw Karai Kasang a, ndai English gaw divine purpose. Karai Kasang kaw na ndai shi a hpung shingkang shadan shadawng na matu nanhte hpe shaga la ai lam re ai. Ndai lam hpe ndai kaw mu lu ai hku re. Dai majaw kasa Pawlu gaw, nanhte hpe shaga la ai lam hta e, nanhte grai ram na, grai byin na e, nanhte hpe shaga la ai n re ai e. Karai Kasang gaw sadi dung kangka ai wa re majaw nanhte hpe shaga la ai re ai. Shi hpe kamsham ai ni hpe galoi mung shi kaw na n daw n hka i, nanhte kaw na daw hka mat na n re, nanhte hte galoi mung rau nga na re, ngu hpe shi ndai kaw tsun ai lam hpe mu lu ai. Ningpawt ninghpang kaw na shingran laika kaw du hkra anhte hti dat yu ai shaloi, Karai Kasang gaw shi a ga sadi hpe galoi ma shadip shaduk ai, ngu hpe anhte ndai kaw mu lu ai hku re. Rai yang, ga shadawn masum hpe anhte yu yu ga, i, Noa, Chyum mungga na anhte yu ai shaloi, Noa hpe shi shalawt na, i, shi nta masha ni hpe shalawt na ngu shaloi, Noa hte rau, shanhte htinggaw mali re ga ra nga, Noa, i, shi madu jan, kasha marai masum gaw htinggaw masum, htinggaw mali hpe shi shalawt ai. Dai gaw yu ai shaloi, mai byin na zawn n rai. Bum ntsa she hka makau gaw anhte grai kam ai ting, bum ntsa gaw she shi hpe sanghpaw di gap shangun ai, i. Rai timung, Karai Kasang gaw kaja nan shi nta masha ni hpe shalawt ai, shi tsun ai ga sadi hpe shi shatip shatuk ai. Mungkan masha ni manu mana law ai, shi n lahpawt ai. Kachyi sha kaw na bai hpang wa hpe ndai kaw mu ai. Abraham hpe yu ai shaloi, Sara asak 80, 90, gara hku ma, anhte shinggyim masha hku na myit yang, kasha shangai na lam nan n nga, Isak hpe shangai. Karai Kasang jaw na nga hpe shabyin ai lam hpe dai ni ndai kaw mu lu ai. Israela myu masha ni Egutu kaw manu mana jam jau hkum ai. Hkanan hkrunlam de shanhte hpe woi shale wa, hkrunlam ting gaw shanhte hpe bausin makawp maga ai ngu hpe, ndai kaw mu lu ai. Karai Kasang kangka ai hpe madun ai re. Ga shadawn langai hpe yu yu ga. Ma langai mi, hka shin lawng kaw e, hka shin taw nga, htaw ntsa gaw gumhtawn na nbu de yu ai shara nga ngu ga. Ma dai gaw nau n gwi ai. Dai ntsa kaw na, htaw ntsa kaw tsap taw, kawa gaw nbu kaw nga taw, gumhtawn wa rit, ngu tsun ai shaloi, ma dai grai gwi na gumhtawn ai gaw n ren ai re. Rai timung, hpa baw byin ai, ngai gumhtawn dik hkrat yang, nye wa ngai hpe shi pawn la na re, shi ngai hpe dun la na re, rim la na re, shi gumhtawn gwi. Shi na atsam de shi n dang di lu na re. Rai timung, kaja nan kawa hpe kam ai majaw shi gumhtawn ai. Dai ni, anhte dai ni kamsham nga ai Karai Kasang gaw ndai hku re ai. Kaja nan shi a magam bungli, shi a sasana magam bungli hta anhte gumhtawn shang yang, n shut ai. Hpa baw majaw, dai magam bungli gaw anhte galaw na ne, shi shabyin ai she re i, anhte gaw dai gaw shang lawm ai she re. Dai ni tsawra ai nu wa ni, Indiana buga hpung gaw anhte shang lawm taw nga, ang katut gaw anhte shang lawm taw nga n re i. Dai ni nanhte lai wa sai ten gaw i, myit hkyi myit li ai law law hkrum sai, dai ni kaw na gaw dai myit ni hpe tawn kau da nu i. Dai gaw hkum ahkang taw nga sa i. Dai ni mara raw akyu hpyi ngut ai, hpawt ni ma naw nga taw nga yang, nanhte mara raw akyu hpyi hpa baw akyu lachyum pru, hpa lachyum n pru ai i, tsun mi gaw. Dai majaw, hpa mung nanhte na myit kata gaw hkum bang da su, asan sha shawng lam hta e, ngai Karai Kasang a amu hta gara hku ap nawng na ngu de she, matut na sa wa ga i. Dai ni ndai gaw e kangka ai Karai Kasang, sadi dung ai Karai Kasang, chyi ni woi ni kaw na anhte hte ginlen yu hkat wa, ya sara kaba Lamyen tsun tsun ai hkringhtawng hpe sha bai, ga hpe sha bai tsun ai, Karai Kasang jawn ai makam hkringhtawng kaw re ai, nga na shi tsun ai. Anhte hkawm taw nga, anhte ya dai ni shangang taw nga, dai makawp maka taw nga gaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe jaw ai makam hkringhtawng re hpe galoi ma myit dum ga i. Lahkawng kaw re shaloi, lahkawng, anhte a gawng kya ai lam hta Karai Kasang sadi dung kangka nga ai. Karai Kasang a man hta e ngai gaw mara n kap ai nga kadai n nga, anhte gawng kya hpe shi chye. Yawng gawng kya ni hkrai re. Dai majaw ndai gaw e, 2 Timohti 2:13 gaw e ning nga tsun da hku re di. Anhte kangka n rai lu timung, anhte kangka n rai lu timung, shi gaw kangka rai nga ai. Kaning rai nme law, shi gaw shi hkum dai n dang kau lu ai n rai. Anhte gaw kangka n rai lu timung, Karai Kasang gaw kangka ai. Nang mi hpa mi byin yang byin taw, gara hku mi nga yang nga taw, shi gaw sadi dung kangka nga chyalu re. Ndai lam hpe shi tsun ai hku re. Dai majaw anhte gaw galang lang yu ai shaloi, shinggyim masha gaw gawng kya re majaw, shut chye. Dai majaw ma mara yin la dai ni kyu hpyi ai. Shinggyim masha gaw shut chye ni hkrai re. Dai majaw, ndai Chyum mungga gaw yu ai shaloi, ga shadawn lahkawng hpe yu yu ga i. Langai gaw, Petru a lam hpe anhte yawng chye. Madu Yesu Hkristu a tsawra dik htum sape re ai, i. Dai kaw na Madu Yesu Hkristu hpe hkra yang ba naw ngai shawng kaw sa na Madu hpe makawp maga na ngu ai wa re ai. Rai timung, kaja nan ndai mayak hkrum wa ai ten hta i, Madu Yesu Hkristu hpe rim na wa tsun ai shaloi, rim mat ai shaloi, Madu Yesu Hkristu hpe nambat langai nyet ai gaw shi rai taw nga. I, kaja nan shi nyet ai gaw shi rai mat sai i. Ndai lam hpe anhte mung, dai gaw gawng shinggyim masha ni a, kaja nan tinang shawng kaw nan man pa rai wa shaloi, masha gaw dai kaw na koi ai, i, hprawng ai, yen ai, dai gaw anhte dai manghkang kaw na anhte gaw n lu hparan ai. Hpa baw dai gaw Madu Yesu Hkristu hte shani shana nga ai masha pyi naw, dai asak hkrung lam gaw hkawm lai wa re, i. Htawma, Madu Yesu Hkristu a sape sha re, i. Madu Yesu Hkristu bai shi bai hkungrawt na du yang ba n kam ai. I. Htawma, nang kaw nyaw yu, nang sinda kaw nyaw yu. Tatut anyaw yu yang she kam ai, shinggyim masha a gawng kya lam hpe tsun yu i. Dai ram anhte gaw gawng kya ai ni rai nga ga ai re, ye. Kalang na anhte na asak hkrung lam kaw yu shaloi, gara hku rai na, lai wa ndai aten ladaw hta e, ndai laning mi e, shata kaba ngu ga, nanhte grai ung ang lai wa masai. Gara hku rai na, tsang ai, dai ni nawku hpung hpe tsawra ai, makawp maga mayu ai, ung ang na anhte shawng lam gaw gara hku rai na, nanhte n hti n htang yup n lu ai shana law law rai sai. Nanhte gaw tatut ndai kaw nga taw ni? Anhte shinggan kaw nga ni mung, gara kaw du di pa naw, ga baw gaw, ndai ga baw pru wa wa re. N kam na sai tsim ngu da yang mung, pa ga shaga, ga shaga, ndai ga baw gaw wa du du re. Ndai zawn zawn re byin ai. Rai sai. Rai timung, Karai Kasang gaw shinggyim masha gawng kya lam hta e kangka nga ai re. Ya anhte mare langai hte langai, shara langai hte langai sa shaloi anhte grai chye hku na gaw, GPS hpe lang ga ai. GPS hpe lang ai shaloi hkring dat hpe hkrak dip na sa. Rai timung, anhte lam n shut ai n nga, shut mat ai. Shut timung, GPS gaw mi shi nang sa na shara de sha bai madun ai. Kadi lang shut timung, dai shara de sha bai madun ai. Nkau hkan gaw lost satellite reception nga moi na tawm tawm ni, ndai gam mi ni gaw dai hku nga nga re nga, ya na ndai chyawm me gaw Google kaw na re, Google ni, ndai Apple Map ni gaw n tsun ai. Lam langai nang wora bai madun, wora bai, kade lang nang shut timung, nang hpe sa na shara de du hkra woi ai. Anhte shinggyim masha ni gawng kya lam hpe Karai Kasang gaw myit grai galu ai hte, shi la, shi sa shangun ai pandung de du hkra, anhte hpe la, shi la taw nga. Dai majaw Karai Kasang gaw shi sadi dung nga ngut ndai re hpe, ndai hpe tsun mayu i. Shi kara anhte mi gara hkum yit hkawm mat timung, shi sa wa shangun ai shara gaw shara mi re. Dai de du hkra shi gaw anhte hpe woi ai re ai. Daw masum hta e, chyam dinglik hkrum ai shaloi, Karai Kasang sadi dung kangka nga ai. Chyam dinglik hkrum ai shaloi, Karai Kasang gaw sadi dung kangka nga ai da. 1 Korintu 10:13. Masha n chyan lu ai agung alau gaw, nanhte hkrum hkra myit dai n rai. Karai Kasang mung sadi sahka nga ai rai nna, nanhte n chyan lu ai agung alau hkrum na ahkang n jaw nga ai sha, nanhte jan lu myit ga, dai agung alau hte rau pru wa na hkrai shi hkrang da nga ru ai, nga tsun i. Masha n jang hkam lu ai agung alau anhte hpe n shangun ai da, hpa baw majaw, agung alau kachyi sha hkrum yang ma anhte gaw n kam hkam mat sai, hprawng mat ai dai agung alau kaw na i. Yan, Indiana buga hpung masha ni agung alau kaba hkrum lai wa sai. Manu mana agung lai hkawm, nawku hpung hte seng na, na gaw n kam na mat ai. Myit gaw n kam rawng mat wa, nanhte gaw byin sai. Hpa baw majaw, dai ni nawku hpung hpe jahten ai gaw, i, nawku hpung hpe hten bya shangun ai gaw, Satan a laknak kaba rai nga. Hpa baw, nawku hpung gaw Hkristu a hkumhkrang re. Dai majaw yawng zang ayai mat hkra, ndai nawku hpung ngu, nanhte myaw amya re na, kai, ndai nawku hpung hpe dut kau ga, anhte yawng garan la kau ga, anhte yawng shang lawm wa ai, ngu ai tsang de nanhte hpe shadu ai daram rai sai. Dai timung, dai ni ndai, nanhte n jang hkam lu na daram kaw na, Karai Kasang gaw nanhte hpe hkam jan lu na atsam mung jaw sai re i. Dai ni hkam jan lu na atsam jaw ai majaw mung, Indiana nawku hpung gaw naw nga taw nga. I, nanhte n hkam jan yang ngut sai. Manu mana agung lau hkrum le, htawm hpang de nanhte ndai ram kaba agung lau n nga sai. Hpa baw majaw, nanhte ndai gaw myit hkrum sai. Satan sum mat sai. I, hprawng na ni mung hprawng mat sai, Satan. I, tsun mayu gaw, dai ni ndai nawku hpung gaw n rawng u ga, Karai Kasang gaw, Satan gaw grai ra ai, dai laknak kaba shi jai lang sai. Rai timung, nanhte n hprawng, hpa baw majaw, ndai gaw Karai Kasang a nawku htingnu, makawp maga. I, ndai lam hpe galaw lai wa re. I, dai ni, KBCUSA ginwang hpang wa shaloi, Indiana buga hpung, Michigan buga hpung, Texas buga hpung, Hanson buga hpung, manu mana gasat katut lai wa. Dai ten kaw lama na, woi awn wa ningbaw ningla ni, myit daw myit hten nna, anhte, lama na anhte dai gunglau kaw e hkrat sum mat ai rai yang, dai ni KBCUSA ginwang gaw n nga sai. Manu mana majan gasat lai wa. Ndai hta htam, ya ndai Indiana nawku hpung masha ni hpyi naw, anhte grai na na katut sha sai, grai machyi sai ngu, tu gaw, kachyi sha naw re i. Myen ga hpe shap ga nga pa pa le sha naw re. Dai aten gaw manu mana sawng dik htum re. I, mungkan ting kaw na gasat ai hkrum ai. I. Dai ni KBCUSA ginwang ngu gaw aloi ali sha anhte byin wa n re ai. I. Lap hte lap, rapdaw hte rapdaw, rapdaw hte rapdaw. Anhte madat lawp shang lawm na matu ba, manu mana yak ai ra KBC. KBC na rap taw hpe yu yang, I think dai ningkam langai hpang langai, langai hkam nga, anhte lai wa shaloi dai ni, KBC a ginwang langai gaw anhte nga saga ai. Dai ni, KBC USA ginwang a nawku hpung langai hku na Indiana ni ja ja tsap nga saga ai. Ndai lam gaw anhte agung alau hkrum ai ahkying ten hta mung, anhte Karai Kasang a atsam hte jan lu ai lam re ai, ngu hpe ndai kaw na mu lu ai hku re i. Dai yang dai ni, hpa baw majaw anhte ndai lam hpe jan lu a ta, nga shaloi, ga shadawn langai hpe yu ga i. Dai ni sanghpaw langai gaw panglai kaw shi hkawm ai shaloi, gara de hkawm na shi n chye. Rai timung, htaw shawng gaw i, ndai lighthouse i, shi hpe wan shadaw madun ya, gara de sa taw nga ai, gara kaw gaw, sumpraw re, sana re ngu hpe madun ai. Dai hpe e, dai kaw na kyepting wa gaw yu na shi kau ai. Kaning re laru kaba ni hkrum timung, pe 30 ram tsaw ni hkrum timung, shi gaw dai ding ding hte sha sa, kade adawt timung, shi gaw ding ding sha sa. Dai yang hpang jahtum hpa baw byin ai. Kaning re hka leng kaba timung, dai shara gaw shi ding ding hkawm ai rai majaw, dai gaw du. Dai ni anhte nawku hpung gaw, nawku hpung ngu hkawm ai shaloi mung, Hkristu ngu hpe atsi yu na hkawm yang, makau gaw kaning nga adawt timung, anhte hpe n adawt lu. Hpa baw majaw, nawku hpung hpe makawp maga gaw, Madu Yesu Hkristu re ai. Anhte gaw shi kaw shang lawm ai ni rai majaw, anhte shawng lam de sa na majaw, shi hpe atsi yu na anhte hkawm ra. Kaning re laru hkrum yang hkrum, nanhte laru kaba hkrum sai, rai timung, nanhte hpa baw hpe yu ai. Madu Yesu Hkristu a nawku hpung ngu hpe nanhte yawng yu ai hte e, dai ni anhte hpe jaw ai makam hkring htawng hta, ja ja tsap ai majaw, dai ni Indiana nawku hpung gaw matut na hkawm nga ai re. Mali hta e, Karai Kasang gaw nang hta shi a magam bungli hpe ngut kre hkra galaw na matu sadi dung nga ai. Dai ni anhte nawku hpung kaw shang lawm taw nga ni, ndai gaw nanhte hpe jahkring da n re. Ngut hkra shi gaw nanhte hpe woi na, i, shawng lam du hkra ngut hkra. Hpilipi hpung masha ni gaw shagun dat ai laika daw ba 1 kaji 6. Dai hta kaga, nanhte hta e mai kaja ai amu galaw hpang ai wa gaw, Yesu Hkristu a nhtoi du ai du hkra, dai hpe shatup shatsup na ra ai, ngai myit mu nga nngai. Hpang jahtum nanhte mai kaja amu bungli galaw, jahtum du hkra galaw ra. Dai ni nawku hpung kaw shang lawm ra, myit taw myit hten byin na, dai nawku hpung kaw n pyaw, htura kaw shang mat, htura kaw shang, dai wa gara nawku hpung kaw ma n pyaw. Nawku hpung ngu pyaw shara n nga, nawku hpung, hpung masha, Hkristan hpung masha tai na pyaw ai ngu n nga. Hpa baw majaw, anhte na gumsan magam tsun sai. Ya hte UN gaw shaga shaga, Hkristan ni hpe gasat dik htum gaw Hkristan ni hpe re nga shi tsun ai. Dai ni nawku hpung hpe gasat ai, shawng kaw na gasat ai dai ni. Hpa baw majaw, Satan a nsen, Satan a salung saga ni gau law, gau ja. Dai ni ndai Hkristan ni hpe shamyit kau na ba naw, ndai Satan wa gaw bungli kaba galaw nga ai, i. Dai ni anhte lai wa sai ten hkan anhte mu sai, i. Anhte kashu kasha ni, jen da hku nga ai lahkawng sha nga, num hte la. Anhte kashu kasha ni, num mare, la mare, tinang hkum tinang wa hpa re hpe n chye, dai madang de du wa, kade ram Satan a bungli galaw. Hpa baw majaw dai hku byin wa, ye. Guardian 1, guardian 2. Father, mother nga kaw na guardian 1, guardian, hpa baw dai ni gaw. Rai timung dai ni, anhte gumsan magam galaw mat wa shaloi, dai ni gaw hpa baw galaw ta, ye, kaga hkan n nga dai ni gaw. Policy myit ga gaw tsin sha Satan hpung ni gaw shang mat wa. Grai rai na ma, ning hkap ai kadai ma n mu. Rai timung, htaw policy gaw ka shaloi dai ni gaw shang mat wa shaloi, anhte wa mu shaloi gaw kajawng sai, ye. Mi gaw anhte father hte mother nga lahkawng sha mu ting, hpa gaw guardian 1, guardian 2, hpang gaw hpa ni re na ba n chye. Hpang jahtum shanhte na dik shalai, ngai myit yu gaw, dik shalai ahkaw ahkang hpyi gaw, dusat hte nga na ahkang ba naw, hpyi na ngu shadu ndai mungdan gaw, lai mat wa yang e. Dai num la gaw n tsun, tsun ba n mai, n tsun ra sai dai gaw e. Dai masa de anhte gaw dai ni, Satan bungli galaw mat wa gaw dai de du ai i. Rai timung, jahtum du hkra anhte hpe e, hkye hkrang la de shadu ai, anhte hpe hkye hkrang la de woi ai gaw, Karai Kasang re ai. Nang hkam jan lu ai hte shi na hpang hkan ai yang, anhte lu la na gaw, hkye hkrang la lam re ai i. Dai gaw anhte dang di na galaw lu na n re. Anhte gaw Karai Kasang a man hta e sit shang ai, anhte yubak mara hpe yin la ai, tawng pan ai, Karai Kasang ra sharawng ai asak hkrung hte hkawm sa na rai yang, shi gaw anhte hpe e matut na lam woi na re, ngu hpe anhte ndai gaw mu lu ai hku re i. Abraham hpe e shaga la ai shaloi, htaw lamu na shagan ni hpe yu, na amyu masha ni hpe ngai dai ram shalaw na re. Zaibru jang na, i, zaibru hpe hta yu, hti yu, hti n ma, gara hku ma n mai hti i, nang hpe ngai amyu kaba ndai hku shatai na re, i. Dai ten hta Abraham hpe shaga la ai shaloi, shi a amyu masha ni dai ram law na re ngu shi gara hku ma myit lu ai. Yi a shi matu mara ni dai ni du hkra mungkan gaw chyam bra nga ma shi daw mi sha mu kau ta. Dai ni shi ndai hku rai na rai ngu shi dai ten ma n chye. Rai ting, Karai Kasang gaw shi tsun da ai ga sadi gaw dai ni mungkan ting hta e, shi a kashu kasha ni anhte tai lu ai. I, anhte mu kau da na gaw kaji mi sha rai na re. I, ya dai ni ndai nawku jawng jaw anhte gap da chyalu hpe la i, nawku jawng gap hpang na ngu shaloi, i, engineer wa gaw yawng chye, yawng ngut hkra shi chye na re. Rai ting, anhte gaw shadaw la wa, langai shakap shakap, gara ten gaw ngut na, gara hku galaw na anhte kadai n chye. I, dai ni anhte ndai hte maren sha re, anhte a lam yawng hpe chye gaw Karai Kasang re ai. I, hpawt ni ngai hpaw byin na, hpang shi ngai hpaw byin na, anhte myit ru ra, anhte gaw kamsham ai hte, dai sadi dung ai Karai Kasang hpe kamsham ai re majaw, Karai Kasang gaw shi a magam bungli hpe shi matut galaw mat wa na re ai. I, dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai makam hta e anhte ngang ngang tsap ga, i, matut na hkawm ga, htaw prai de hkra de n yit mat ga, anhte a lam woi ningshawng gaw Karai Kasang re ai. I, dai majaw, dai makam hta anhte sadi dung ai hte matut na hkawm sa ga law, ngu na Karai Kasang a mungga hte yawng hpe n-gun jaw ai hku rai sai, chyeju kaba sai.